alaikum. Te añára odinna, mane, goto idinna koi video gori gelam. Te añára onora video r modde kissú hánar lla beci somossa óiye buli hoó, táibolla onora zehón gor family beci. Te añára kissú onoralla beci háiddo ainní, kissú just añára zeddúr di fari diye, añára fuañijja ókkole diye, community manúic ókkole diye, za di fari, tiañ di fare, ba 100 tiañ di fare, ba ze din lage híndilla diye. Te añára tiañ hín loi onorare kissú jinis háibolla zettáran fari, héttáran onorattú manúic, añárattú onno zonore diya fore. Híndilla deki onorattú manúic asé dekle añára inform dile, añára incállah onorare zakat di di. Toi añára enkkel onoralla kissú háiddo ainní. Toi onora acá gorir onorattú, onora faiyóre gom lagibo. Toi añára onoralla jinis ainní. Toi añára onora ki ki di son, añára acá son. Añára di 1 kezi muri di onorare. Toi añára moidar packet di. Toi óile piyas di. Te añára piyas di. Inde piyas di. Toi lobonor packet. Ar óile cúana mas, telor botol, ar asé de dail, baade sabon, toi baade moric, iín óilde sóil. Motamuti añára ono video gorittam no, video gori, gorib de sirif ze ze di tara tara dahaibolla beri goródde. Añára dóilla oinno zone gore fán hásí. Sirif hásí na, añárar for añára dui zon hók de no. Ze oinno zonor hók zetará niki añára, mane añára manúic, añára deki maincólla goríle, maincé añáralla kessú goríbo de hámaka. Toi onottú iín faiyóre ken lage ze? Beci kúci lage de ze. One dua goríba no ze? Ze ze di, ze ze niyote di, Allah hé niyote furon goré fán. Toi one ekka dua goríban, onor family, añár hála tara, añár boin tara, añár báiyain tara beci dua goittó. Za di faijjiba. Thík asé, assalamu alaikum, dua goríba.